بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا محمد بن مقاتل، أخبرنا عبد الله، أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: كتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا أو أراد أن يكتب، فقيل له: إنهم لا يقرؤون كتابا إلا مختوما. فاتخذ خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله. فقلت لقتادة: من قال نقشه محمد؟ قال: أنس. حدثنا محمد بن مقاتل، أخبرنا عبد الله، أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس قال: كتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا أو أراد أن يكتب، فاتخذ خاتما، فقيل له: إنهم لا يقرؤون كتابا إلا مختوما. فاتخذ خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، كأني أنظر إلى بياضه في يده. فقلت لقتادة: من قال نقشه محمد صلى الله عليه وسلم؟ قال: أنس. رواه البخاري. Imam Bukhari wi, حدثنا آدم بن أبي إياس الخراساني. حدثنا شعبة بن حجاج عن أبي إسحاق السبيعي الهمداني. Imam Bukhari wi, o jaɓi hadiisa ɗo Adam. Adam ibn Abi Iyas wi, Shu'ba yecci ɓe. Shu'ba jaɓi hadiisa ɗo Abi Ishaqa As-Subay'i Al-Hamdani. Abu Ishaqa jaɓi hadiisa ɗo Harisa ibn Wahb Al-Khuzai radiyallahu anhu. Qala, Harisa wi, salla bina nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama. Annabiijo juulani amin. Wa nahnu aktharu. Minen ɓuri ɗuuɗuki. Ma kunna, ko min laatino haa yaakeeji wakkatiiji goɗɗi. Waato, wa nahnu, minen, aktharu ma kunna, ngaɗɗu deydey. Wa amalu bi minan rak'atayni. O wi Annabiijo juulani ɓe haa Mina raka'aaje ɗiɗi. Wakkati Annabiijo juulani ɓe raka'aaje ɗiɗi ɗo, wakkati man kamɓe ɓuri ɗuuɗuki haa luttuɗum wakkatiiji fuu. Maana ɓe ɗuuɗɓe, ɓe hollini ɓe. Walaa haala konu acci ma ɓe wurtora konneejo. Ndaa bo ɓe ɗuuɗɓe, amma bee non fuu, o juulani ɓe darɗe ɗiɗi. Waato o rammini darɗe man. Bukhari wi, haddasana Qabisatu ibn Uqba, yecci amin. Al-Kufi. Qabisatu wi, haddasana Sufyanu As-Sawri, yecci amin. Sawri jaɓi hadiisa ɗo anil Amash. O jaɓi hadiisa ɗo Amash Al-Kufi. Amash jaɓi ngol haa Ibrahima. Ibrahim jaɓi hadiisa ɗo Abdurrahman ibn Yazida. Abdurrahman ibn Yazida jaɓi hadiisa ɗo Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Qala, Abdullah ibn Mas'ud wi, sallaytu ma'a nabi sallallahu alayhi wa sallam rak'atayni. O wi, O juuldi be Annabiijo sallallahu alaihi wa sallama haa Mina ɗo raka'aaje ɗiɗi. Wa ma'a Abi Bakrin, o wi o juuldi be Sayyidina Abubakar ma, rak'atayni, raka'aaje ɗiɗi. Wa ma'a Umara, o juuldi be Sayyidina Umar haa Mina, kanyum ma rak'atayni, raka'aaje ɗiɗi. Summa hooti, Abdullahi gadduɗo ko ɗate, tafarraqat bikum, sankititi be mooɗon. Warti on tokko, woɓɓe feere juula ɗiɗi man, woɓɓe feere juula nayi. Woɓɓe feere tokka ɓe to, woɓɓe feere tokka ɓe ɗo. Kanko kam, o juuldi be Annabi raka'aaje ɗiɗi, o juuldi be Sayyidina Abubakar darɗe ɗiɗi, o juuldi be Sayyidina Umar darɗe ɗiɗi. Haa Mina ɗo, min ɓeddaay darɗe goɗɗe feere. Jotta ka zamanu juuti, ɗate go wari sankiti. Woɓɓe tokki Nana Aisha, woɓɓe Abu Sayyidina Usman, woɓɓe bo tokki ko Annabiijo waɗi be Sayyidina Abubakar be Umar man. Ay, jotta ɗo haala Sayyidina Usman fuɗɗi ɗum. Amma Nana Aisha fu kanjum ma ɗum masaba muuɗum, kam ɗon wadda raka'aaje may nayi. To o yehi Mina ɗo, o rammiɗintaako, sey o juula nayi man. Feere feere. Be no ɓe ɗuuɗiri, be no ɓe holliniri ɗo pat, Annabiijo raka'aaje ɗiɗi juulani ɓe. To woɓɓe ba Sayyidina Usman en ɗon yi'a timmitingo man ɗo, kanjum ɓuri. Jahangal man, ngal yottay ngal ɓe rammiɗinta. Ko ma bo Annabiijo hokki ɓe zaaɓi, to goɗɗo yiɗi, juula ɗiɗi man to yiɗi timmitina. Kanjum waɗi kamɓe bo ɓe timmitini. Abdullahi ibn Mas'udin wi'i, fa ya layta, taweno, hadhi geɗal am, min arba'in, iggo e darɗe nayi ɗo, rak'atani, warta darɗe ɗiɗi, muqallabatani, firlitaaɗe ɗiɗi. Ɗo Sayyidina Usman man o warnanta. Kanko, nde ni Annabi juuli darɗe ɗiɗi, Sayyidina Abubakar ɗiɗi, Umar ɗiɗi. Kanko mbarjaari darɗe ɗiɗi man o yiɗi Allah hokka mo, o yiɗaa Allah hokka mo mbarjaari darɗe nayi ma. Mbarjaari darɗe ɗiɗi ɗe Annabi juuli ɗo ni, kanjum on kanko o mari haaje. O walaa haaje mbarjaari raka'aaje nayi man. Ngam mbarjaari darɗe nayi man yottataako mbarjaari darɗe ɗiɗi man. Ngam kanjum on Annabi juuli. O tokkan o juula be maɓɓe kenan. Yawwa. Na'am, na'am. Ɗo Sayyidina Usman ɓe fuɗɗi wakkati man, sey fa ya layta hazzi min arba'in rak'atani mutaqallabatani. Taweno kanko kam mbarjaari darɗe ɗiɗi ɗo he'i mo ma, o yiɗaa. Taa ɓe ɓeddana mo ma ɗo ɗiɗi man. O huwataa kuugal gongal feere ngal Annabi ɗo huwaay kanko kam. Bukhari wi babu sawmi yawmi Arfata. Baabuwol ɗo ngol ɗo janngina, waato suumuki nyannde Arfa. Bukhari wi haddasana Ali ibn Abdillahi. Ali ibn Abdillahi amirul mu'minin fil hadisi yecci amin. Aliyu wi haddasana Sufyanu. Sufyanu ibn Uyayna yecci amin. Sufyanu ibn Uyayna jaɓi hadisol ani Zuhri. Zuhri wi haddasana Salimun. Salim yecci amin. Salimu bo qala wi sami'tu, mi nani Umayran mawla giɗiraaɗo Ummil Fadli. Waato Umayru ɗo ɗum dimlaaɗo daada Abdullahi ibn Abbas ne. To a yehi haa babal feere a tawan Umayru man ɗo ɗum dimɗinaaɗo Abdullahi ibn Abbas man. Aran kam Ummul Fadli mari mo. Nden ɓaawo ton kadi o hootani Abdullahi. O wi o nani Umayru ɗo wi'a, Umayru ɗo mawla Ummil Fadli, Umayru man wi jaɓi hadisol an Ummil Fadli. Ummul Fadli wi, shakka nnasu, yimɓe seki yawma Arfata fi sawmi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Yimɓe ɗo, waato ɓe seki, woɓɓe feere wi Annabi ɗo suumi nyande Arfa man. Tunde ɓurna fuu nyalɗe Arfa kam, to o ɗo haa Madina o suuman. To sey ɓe seki jotta bo o wari o ɗo haa Makka man ɗo, o ɗo suumi man. Ummul Fadli, fa ba'astu ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama bi sharabi. Tunde himɓe seki, woɓɓe wi o suumi, woɓɓe wi o suumay. Ummul Fadli sey o nyeɗi ndiyam, o hokki goɗɗo yarana Annabiijo. Fa sharibahu, Annabiijo yari ɗam. To na yolli o suumay, gonɗo haa to kam ta suuma. Heɓa o sembiɗa. Wakkati o torata Allah man ɗo, o mara sembe torki Allah man. A yi nda naange, nda o wari o waali haa Mina, o heɓay nyamdu kirki. O yehi Arfa bo, keenya ma o nyaamay, hande bo nyamdu kirki wala. To o lori o suumi, to o marata sembe torki Allah no haani. Ngam man o sumta. Ko ndiyam on be huunde feere o heɓi o yari ni, o maray sembe torgo Allah. Bukhari wi babu talbiyati, baabu ɗo ngol ɗo jangina waɗuki labbaika, wat takbiri, be habbirki, idha gada min Minan, to ni goɗɗo dillan, min Minan, daga Mina, ila Arfata, faago Arfa. To en waali nyande jeetataɓre ɗo haa Mina, fajira, o dillan Arfa, to ɗume on haani ɓe waɗa, to goɗɗo acci Mina dillan Arfa ɗo, ko haani o waɗa, to kanjum baabol ɗo janginta. Bukhari wi haddasana Abdullah ibn Yusuf, yecci amin. Abdullah ibn Yusuf wi akhbarana Malikun. Malik yecci amin. Malik jaɓi hadisol an Muhammad ibn Abi Bakr al-Thaqafi. Muhammad ibn Abi Bakr al-Thaqafi. Annahu, kanko, sa'ala, o ƴami Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Wa huma, kamɓe, Muhammadu be Anas go, gadiyani, ɓe dawooɓe, min Minan ila Arfata, faago Arfa. Wakkati man ɓe taski, ɓe dari, ɓe acci Mina, ɓe dillan Arfa, sey Muhammadu ƴami Anas: Kayfa kuntum tasna'una fi hadha al-yawmi? Nyalawmaare hande nde Arfa ɗo kam, to on acci Mina on dillan Arfa kam, zamanu Annabiijo kam ko on waɗanno? Kanjum Muhammadu ƴami Anas man. Kayfa tasna'una fi hadha al-yawmi ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Faqala, sey Anas wi, kana yuhillu minna al-muhillu. Waɗoowo labbayka, ɓaŋtoowo sawto muuɗum be labbayka ɗo ɓaŋta. Fala yunkaru alayhi. Ko fala yunkiru alayhi. Wato Annabiijo yankiray mo ko o watta man ɗo. Woodi woɓɓe nder maɓɓe ɗo waɗa labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Woɓɓe nder sahaabo'en banni watta. Wa yukabbiru minna al-mukabbiru. Habbiroowo, goɗɗo feere bo ɗon Allahu akbar, subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Woɓɓe bo banni nder sahabo'en watta. Woɓɓe bo ɗo waɗi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma ɓe fuu, daga waɗoowo labbayka, be waɗoowo subhanallahi, gaɗoowo subhanallahi, walhamdulillahi, be habbiroowo, ɓe fuu walaa mo Annabiijo yankiri kuugal mum. No goɗɗo waɗi fuu fotan. To labbayka may o jangi, ngam labbayka kam, jotta ɓurna fuu yimɓe ɗo acca labbayka. Na yi woɓɓe feere hadiyawa ɗo nanga ɓe ma. Labbayka ɗo goɗɗo accata waɗugo labbayka fa daga nyande, daga wakkati o harminani hijju man ɗo, o waɗa seɗɗa o siwta, o waɗa seɗɗa o siwta, o waɗa seɗɗa o siwta, sey to o yehi o fiɗi Aqabawa manga ɗo. To daga ton woɓɓe feere wi labbayka ka waali kadi. Woɓɓe wi haa wakkati man fuu, kuuɗe hijju maako man timmay, sey to o saali o waɗi ɗawaafu tawon, ɗawaaful ifaada o hooti. To woɓɓe wi a yi tahlilu sugra, to o fiɗi Aqaba ɗo na to o hooti o dattan, to o datti labbayka waali. Woɓɓe wi labbayka may waalay sey to o waɗi ɗawaaful ifaada. Amma non non yimɓe watta na, ɓe ɗo yewta ko gewte siyasa tan. Daga Mina man haa Arfa man, gewte tan yimɓe yewtata, nasta nder moota ɗo ɗo yewta. Woɓɓe nasta jokkirli, woɓɓe ɗo wali nyo'a daga nder moota man, ɓe yaha Muzdalifa dow banni, ɓe waala haa Muzdalifa be gewti man, ɓe ummida be maaji, ɓe yaha ɓe ɗo fiɗa, ɓe ɗo yewta, haala labbayka ka waali. Mana ma hijju ɓe watta. Ngam man Anas wi zamanu Annabiijo kam, gaɗoowo labbayka ɗo waɗa labbayka muuɗum, waɗoowo Allahu akbar waɗa Allahu akbar muuɗum, walaa mo Annabiijo yankiri, sallallahu alayhi wa sallam. Bukhari, babu tajiri bir rawahi yawma Arfata. Baabu ɗo ngol ɗo jangina ta Tahjiri, nyalilki, bir rawahi, o hirluki, yawma Arfata, nyande Arfa. O wi haddasana Abdullah ibn Yusuf. Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi yecci amin. Abdullah wi akhbarana Malikun. Malik yecci amin. Malik jaɓi hadisa an Ibn Shihabin. Ibn Shihabin jaɓi hadisa an Salim. Salim o wi kataba Abdul Maliki. Abdul Malik ibn Marwana. En wi kanko on jaɓino khilafa ɓaawo Abdullah ibn Zubairi ko. Daga Muawiya kam wino sey Yazidu. Daga Yazidu sey Abdullah ibn Zubairi. Abdullah ibn Zubairi sey Abdul Malik. Abdul Malik ibn Marwana, Marwana bin Hakami. En wi ɓe itti khilafa ko Muawiya ibn Yazid be khilafa Marwan. Ɓe ɗo limtani, to ɓe yotti daga Yazidu sey Abdullah ibn Zubairi, banno en limtino asaweere saliinde. To Abdul Malik man a yi Abdullah ibn Zubairin, en wino Abdullah ibn Zubairin tori khilafa ko Allah hokki ɗum. Mus'abu tori kanyum bo o heɓa o hettini ha Iraqi, Allah hokki mo kanko ma. Nden Urwa tori Allah hokka mo andal, o naftira be maagal, o jangina, Allah hokki mo. Abdullah ibn Umar wi kanko bo o toro, o wi an yaghfira li rabbi. Kanko yaafuye o wi o torata. Ɓe fuu maɓɓe Allah hokki mo, kanko Allah yaafi mo, wato Allah hokki Urwa, Allah hokki ɗum andal, Mus'ab Allah lammini mo Iraqi man, Abdullah ibn Zubair kanko bo o heɓi khilafa mo. To Abdul Malik man ɗo warti sahabo'en be tabi'inko'en mawɓe mawɓe, ɓe waɗi ka eggugo daga ha Abdullah ibn Zubair, ɓe ɗo hootana Abdul Maliki. Abdullah ibn Abbas kama o wi ara sha'ana. O wi o ɗo yi'a fii derkeejo ɗo Abdul Maliki ɗo, ɗo yaha quduman, yeeso yeeso. Fii Abdullah ibn Zubair ko ɗo lora ɓaawo ɓaawo. Laaru o ɗo tabi'inkeejo, oya to bo sahabojo fa. To Abdul Malik man o windi ɗerewol ila Hajjajin. Faago e Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Alla tukhalifa Ibn Umar. Kanjum o wi mo. Abdul Maliki, kanko on Amirul Mu'minina wakkati man. O windani Hajjaj. Ko waɗi o yerɓi Hajjaj on bo, Hajjaj yeccani Abdul Malik man, o wi o hoyɗi. Kanjum waɗi Abdul Malik suɓi mo yaha haɓda be Abdullah ibn Zubair man. O wi o hoyɗi, o nangi Abdullah ibn Zubair. Nde o nangi Abdullah ibn Zubair bo sey o ɓorti mo. Nde o yecci Abdul Malik koyɗol maako, sey Abdul Malik yerɓi mo, kanko o yaha haɓda be Abdullah ibn Zubair man. Tawi o andi maana koyɗol man. O fassiri koyɗol man. O gasni. Walaa mo o yerɓata yaha humtana mo haaje maako sey Hajjaj ibn Yusuf man. Dow koyɗol ngol ɗo bo tuuki. Amma Abdul Malik man wi mo, "La tukhalif Ibna Umara fil hajji." Be o hokki Hajjaj man ɗum amirul hajji. Abdul Malik yahay hijji. Hitaande man ɗo, Hajjaj man on tan hijji be yimɓe maako. Abdullah ibn Zubair be yimɓe mum hijjay. Abdul Malik man hijjay. Amma o wi Hajjaju, a dillan a yaha a haɓa be Abdullah ibn Zubair, amma ta luutu Abdullah ibn Umar haa hijju. Kanko woni gomna. Kanko woni amirul hajji, Hajjaj man. Amma ta o luuta Abdullah ibn Umar ngam o woni. Be o kanko fu o annduɗo man fu, Hajjaj man fa. Be o annduɗo man fu, amma ta o luuta Abdullah ibn Umar kam. A yi zamanu man ɓe laaray goɗɗo moodibbojo annduɗo fiiji diina ɓe hokkita amirul hajji man. Yowwa, ɓe hokkita. To jotta Hajjaji ɗo, be halleende maako, be ko ɗume maako fu ɓe hokki mo ngam o amirul hajji man. Nda o gomna, nda o yerɓa mo yaha haɓda be Abdullah ibn Zubairi, nda o amirul hajji. Amma ta haykun a luuta Abdullah ibn Umar. Faja'a Ibnu Umara radiyallahu anhuma. Abdullahi ibn Umar wari. Salim wi: "Wa ana ma'ahu yawma Arfata." O ɗon wondi be Abdullahi ibn Umar nyande Arfa. Hina zalat shamsu. Wakkati o wari fa, wakkati naange tasti, nge ɗon wuli jawɗo wakkati man. Fasaha. Abdullahi ibn Umar sey ƴoni. Inda suradiqin. Haa wirgooji laabuleeji. Leppi ɓe taarni keemaaji ɗo, kanjum suradiqu man. Ndaa khaymatu ɗon, amma ɓe waɗi leppol gonngol ɓe taarni keemawa man. Nde o wari sey o dari ɓaawo leppol laabule man. O ƴoni be sembe. Inda suradiqil Hajjaji. O ƴoni Hajjaji be sembe. Fa kharaja, Hajjaji wurti, milhafatun mu'asfaratun, milhafatun wudere, mu'asfaratun wudere foldaande mu'asfar. Wa alayhi, dow Hajjaji man. Ba jotta a wi'a o wurtidi be gajere wondo. Na mai gida ɗo siwta. O itti ɗo, o sakkini, o itti ɗo, sakkini. Reedu maako waɗan ni. Gajere wondo go ma o fisti ɗum seɗɗa, o fisti botinji man seɗɗa. Ɗo yara hendu. Abdullahi ibn Umar wari dari sey ɓe wari ɓaawo laabule nda no mardi sawto. Fasaha, sey wooki be sembe. Wi'a ardiiɗo doggi wurti be gajere wondo man. O wurtori. Na milhafat ɗo wudere on tan o wurtidi, walaa waanaare. O hultori. Faqala, sey Hajjaj wi: "Ma laka ya Aba Abdirrahmani?" Ɗo sommore Abdullahi ibn Umar man. Ko woodani ma? Jotta caka cak naange a wara a ƴona himɓe. Ko fe'i? Faqala, sey Abdullahi ibn Umar wi mo: "Arrawaha, dilluki faago Arfa, in kunta turidu sunna." To sunna on a mari haaje wurtinirgo kam, jotta on en dillata kadi. Qala, sey Hajjaj wi: "Hadihi sa'ata, wakkati en jotta en ɗo?" Ay, mawɗo ka yiɗaa dimbaago. Jotta ɗo naange ɗo? Qala Abdullahi ibn Umar wi: "Na'am, jotta ɗo." Nden a yi Amirul Mu'minin wagginino mo ta o luuta o. To o haykini o luuti, to o woyra hoore maako. O wi jotta ɗo, Abdullahi ibn Umar wi jotta ɗo. Qala, sey Hajjaj wi: "Fa anzirni, munyanam, hatta ufiida, haa mi rufa ndiyam, ala ra'si, dow hoore am." O jaɓataa o ɗo dilla acca mo ta haala man hoota. Munyanam useni jotta kam. Ngam ko Abdullahi ibn Umar wara ƴona mo ma ɗo dow ngeloba mum fa. Waɗi taski timmini kanjum kam. Wurtine wato Amirul Hajji, jotta kam ɓe dilla tan. Munyanam nden kam haa mi rufa ndiyam haa dow hoore am. Summa akhruja, hooti mi wurta. Fa nazala, sey Abdullahi ibn Umar jippi. O ɗonno dow ngeloba jotta kam. Na o fotay o haa dow maaga, o ɗo waɗi dow maaga, o reena mo kam. To sey o jippi dow ngeloba maako, o jooɗi o reeni mo. Hatta kharaja al-Hajjaj. Haa Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi wurti. Fasara bayni, Salim wiyata jotta kam. Hajjaji go sey yehi, bayni, hakkunde am min Salim, wa bayna abi, e hakkunde baaba am. Jotta kam ɓe tumbi Amirul Hajji ka haa caka. Salim nda moodibbojo ɗo haa ɗo, nda hibrul umma baaba maako ɗo haa ɗo. Hajjaji ka ɗo hakkunde maɓɓe. Salim wi, fa qultu, mbimi, in kunta turidu sunna. Jotta ka Salim may wolwata kanjum bo. Ay, na baaba maako moodibbo ka ko moodibbo. Sey kanko ma o heɓi jotta ka fursa. O wi Hajjaj, in kunta turidu sunna. To sunna on a moyata kam, faqsuril khutbata. Khutba bo ta juuta. Ngam banni Annabiijo waɗi. Hajjaj ka jotta ka na mone tan, mone maɓɓe tan o marata, wala ko o woni be maɓɓe. Caka moodiɓɓe. To ni sunna a yiɗi tokkugo kam, ustu khutba bo. Wa ajjilil wuqufa, a yawɗina darugo dow Arfa, kanjum sunna. Khutba ramma, a yaawa a dara dow Arfa, ngam Annabi juutinay khutba nyande man. Fa ja'ala, Hajjaj go sey naati, ɓernde maako metti. Yanzuru, o ɗo laara. Yanzuru ila Abdullahi. Na jotta ɓiyiiko on kadi baaba ma a wolwana man fu a wolwana yam. Na'am, Allah wolwana ma. Na'am. Nda wurtineego caka cak naange. Na'am, Allah wolwana ma. A wi jotta to mi yiɗi sunna, bisimilla. Na'am. Nonnon go mi yerdi mi wurti ɗo dilla nden ɓinngel ma fu. Na'am. Wara wiya waaza yam. So waɗi ka leppuɗum Abdullahi jotta. Na'am, Allah wolwana. Ko ɓinngel ma wiyata o faale o yato kam. Na'am, Allah wolwana ma, Allah wolwana ma, na'am. O ɗo leppita Abdullahi, falamma ra'a dhalika Abdullahi. Na'am. Nde Abdullahi ibn Umar yiino Hajjaj leppitirta mo. Na'am. O ɗo haari mone. Na'am. Sey Abdullahi ibn Umar wi sadaqa. Allahu akbar. Jotta ko o wiyata sadaqa inni, sey o wi sadaqa tan, ko o wi man goonga. Na'am. To sunna a yiɗi kam a rammiɗina khutba, a yaawa a wa'a Arfa. Na'am. Kanjum annabiijo. Sadaqa salimun, salim gomɗi. Na'am, Allah wolwana ma. Na'am. Ba o wi ma ɗon nonnon. Na'am, Allah. Ngam man sey a munya tan hannde kam nonnon. Allahu akbar. Na'am, Allah wolwana ma. Na'am, Allah. To hijju man on ɓe yehi dow Amirul Hajji. Na'am. Abdul Malik windani mo ɗerewol. Na'am. O yehi haa Abdullahi ibn Zubairi ɗo. Na'am. To Abdullahi hokki hoore mum, na'am, ɗowti, na'am, to tawa hadda be muuɗum. Allah won. O jaɓa, na'am, ɗowtaare muuɗum. Na'am, Allah. To Abdullahi ɗowtaay, na'am, o habda be Abdullahi. Na'am. To nde o yehi o fuɗɗi habdugo be Abdullahi man ɗo, na'am, lebbi 6 o ɗo haɓa be Abdullahi ibn Zubairi haa Makka man. Allahu Akbar. O windani Abdullahi, o windani Abdul Malik ɗerewol. Na'am. O wi o yiɗi o homba Makka. Na'am. Lebbi 8 o hombi Makka may, walaa nastata wurtata. Nyamdu nastata Makka, goɗɗo bo fotaay wurta daga Makka, sey to o waddan hoore maako, ɓe nanga mo. Na'am. Na'am. Konu kam saati haa ɓuri sembe, na'am, lebbi 8 Makka ɗo homba. Na'am. Nde ɓe jooɗi dow kombol man banni ɗo, na'am, warti yimɓe Abdullahi ibn Zubairi go, na'am, waɗi ka eggugo hootana Hajjaj. Jotta ka nayi masiibo waɗi, nyamdu nastata wurtata. Weelo tan na he'i ko mbara ɓe. To ɓe taskayno irin ɗo bo, oɗo to wari homban Makka kam. Na'am. Ɓe meeɗayno lumugo ɗo man. Sey ɓe tawi tan Hajjaj wari filiti. Na'am. O yaadi be sooja'en tan, o yaadi haa Makka man, sooja 2000 o yaadi. Sey o windani Abdul Malik ɗerewol, o wi o homban Makka, ɓeddana mo sooja'en. Na'am. Abdul Malik sey ɓeddani mo, hoo'i ɗaari Ummu Amrin, na'am, hokki mo sooja'en 5000. Na'am. Wara hawta be 2000 go. Abdullahi ibn Zubairi foti hadda be maɓɓe na? Na'am. 5000 o ardi, na'am, ɓe wari ɓe hawtani Hajjaj. Na'am. Ɓe hombi Makka. Na'am. Himɓe nde weeti fuu ɗo waali egga. Na'am. Acca Abdullahi ibn Zubairi hootana Hajjaj. Acca Abdullahi ibn Zubairi hootana Hajjaj. Na'am. Ɓe seeday, ɓe ɗo egga, ɓe ɗo egga haa himɓe Abdullahi ibn Zubairi 10,000. Na'am. Acci mo hootani Hajjaj. Himɓe 10,000. Na'am. Fa. Na'am. Ko dubuure woore on egga himɓe ma kam, na yi naksu wangan. Amma 10,000. Na'am. Eggi acci Abdullahi ibn Zubairi hootani Hajjaj. Kala himɓe Abdullahi ibn Zubairi ni yerɓi haɓa be Hajjaj fu, ɓe heɓata nasaraaku. Ɓaawo ton 10,000 go eggi, nda nasaraaku wala, nda himɓe maako pat eggi acci mo. Sey accidi mo be himɓe seɗɗa. Na'am. Na'am. Himɓe seɗɗa ɗo kamɓe on munyi be Abdullahi ibn Zubairi man. Na'am. To nde o yi'i deydey ɓe wondi be maako pat timmi. Na'am. Sey o wayliti tan, o wi ɓe haa o wara, himɓe maako bo o acci ɓe, o wi haa mi wara. Allahu Akbar. Jotta kam, kala nde huunde sat, to mawɓe ɗo haa nokkuure, huunde man bonnataako. Na'am, Allah. To a yi kuuje bonni fu, on doggitiray mawɗo on. Allah wonana mo. Ngam man jotta Abdullahi ibn Zubairi wi, walaa mo o luttini jotta o doggitita duniya ɗo sey daada maako Asma'u bintu Abi Bakr. Allah wonana mo. Na'am, Allah. Na'am. O nasti, na'am, o tawi Asma'u, na'am, kanyum bo wakkati man waɗi duuɓi masin. Allahu Akbar. Duuɓi 100 be o mari. Na'am. O yehi o tawi daada maako. Na'am. Nde o yotti, na'am, daada go sey li'ani mo junngo. Na'am. O nangi junngo daada go, o hebbi ngo. Na'am. O wari o wubbi daada maako go. Na'am. To sey daada wiyata mo, na'am, ya bunayya, ya ɓinngel am. Na'am. To ni ni a lattake. Na'am. O arti o wi daada maako, nde o hebbi daada, o wi daada am, hannde kala mo a anndi woni les am pat, na'am, wurti haala am, eggi, hootani Hajjaj. Hatta ɓikkoy am be himɓe am fu eggi. Na'am. Ɓe hokki ko'e maɓɓe Hajjaj. Sey noy? Na'am. Sey Asma'u wi mo, to ni ni a lattake, na'am, a ɗo haɓa dow goonga, na'am, a ɗo ƴowna faago e goonga. Na'am. Ɓetu dow goonga ma ɗo, dari dow goonga man, taa jaɓu a hoo'a daande ma, a hokka derke'en Bani Umayya fijira be maaɗa. To goonga, dow goonga a woni, a ɗon ƴowna dow goonga, daga ko jooɗi fuu dow man a woni, ɓetu dow goonga man. Soobiraaɓe ma ɗuuɗɓe mbara dow goonga ɗo. An boo yo ɓe mbara ma dow goonga ma man. Allahu Akbar. Way, Asma'u. To ni duniyaaru on a ɗaɓɓititta, fa bi'sal abdu anta. To duniyaaru a ɗaɓɓitanno ko jooɗi naa dow goonga a woni, a ɗon ɗaɓɓita duniyaaru on tan dow ardungal maaɗa ɗo. To ragare ma halli, a halki hoore ma, a halki kala ɓe mbara dow maaɗa ɗo fuu, a halki ɓe. Ngam man, to ni a wi'ay yam jotta, naane ka a ɗonno dow goonga, amma nde yimɓe ma wurti haala ma, ɓe eggi, ɓe hootani Hajjaj, sey yimɓe ma ɓe eggidi, ɓe acci ma. Ngam man jotta dabareeji ma timmi, nde yimɓe ma acci ma, fii ma pat laafiɗi. Naane ka a ɗonno dow goonga, jotta boo a walaa dow goonga. Ngam man ɗo ka naa ɗum kuugal dimo. Daada ɗon wi'a mo, taa o wi'a mo banni. Taa a wi'a naane ka a ɗonno dow goonga, amma jotta yimɓe pat vurti haala ma, ngam man sembe ma laafiɗi, jotta a fotay a doggina goonga man. To ni banni a wi'i yam, ɗo naa ɗum kuugal dimo. Ɗo sey maccuɗo huuwata kuugal man. Diina boo yerdataako ɗo man abadan. Wa kam khuluduka fiha? Duuɓi noy a tammi waɗugo haa duniyaaru ɗo, a duuman haa maaru na? Fal qatlu ahsan. Nden kam mbareego kanjum ɓuri. Na jotta ka o sustini ɓiyiiko. Nde o waɗi banni, ɓe wi'i sey Abdullahi go ɓeddi ɓaditugo daada go, wari o nangi hoore daada maako go o heppi. O wi'i daada, wallahi, ko mi fuɗɗi ƴownugo yimɓe faago e goonga, mi ɗon dow goonga, mi miilay mi acci goonga ɗo ko nyalawmaare, mi miilanay duniyaaru ko nyalawmaare woore, wala ahbabtul hayata fiha, wallahi mi yiɗaa ngeendam boo haa duniyaaru man. Min ko waɗi mi ardi ardungal ɗo, mi yehi mi haɓi be ɓee ɗo ma, tikkere Allah mi hulani en, ngam ɓee ɗo ngari dartingo haram Allah. Ɓe haɓan haa nder Makka, huunde nde haramun, Annabiijo wi'i ɗum walaa, ɗum waɗataako. Ɓe wari hannde ɓe wi'i waɗan ɗum. Tikkere Allah mi huli, mi wurti, mi woni aatana e hurum Allah. Nden mi yiɗi ko waddi yam haa maaɗa kam, mi nana ra'ayi ma haa dow ko mi watta man ɗo. Wallahi, daada, a ɓeddani yam basiira dow basiira mi mari no naane. Basiira dow basiira a ɓeddani yam. Ngam man, ɓaŋtu hoore ma a laara yam, daada. O wi'i daada maako, ya umma, unzur ilayya. Ɓaŋtu gite ma a laara yam. Wa ana maqtulun al'ana. Jotta haa mi dari ɗo, o wi'i haa o dari ɗo o mbaraaɗo. Daada maako ɓaŋta gite laara mo. Daada ɓaŋti gite laari Abdullahi ɗon dari. Ɗon ɓorni sulkeeri mum. Ɗon jogi, ɗon wakki kaafay mum. Ɗon jogi labbo. O wi'i mo to ngam man ko mi yiɗi yeccugo ma jotta, naa way mi dilla haa maɓɓe fa, jotta haa mi dari ɗo fuu mi mbaraaɗo. Laabu cuusal fa. Wato duniyaaru ɗo kanjum fuu maaru ɗum yurmeende tan. Ko nyande go an man woni jurumɗo. Jotta kanko on tan Asma'u may luttiɗi fa. Mus'abu en mbaraama. Ko ngam Urwa ɗon bo. Jotta Abdullahi, kanko on sahaaboojo. Daada maako may kanjum ma ɗum sahaaboojo. Ba Urwa en ɗo kan ay ɓaawo Annabiijo ɓe danya kamɓe kam, ɓe tabi'inko'en. O wari jotta o ɗon yecca daada maako, o wi'i daada ɗo, wato o laara mo kanko ɗo, o mbaraaɗo haa o dari man ɗo. O to a yi'i o dillan o acca daada maako man. Kanjum on duniyaaru man. Ko goɗɗo maaya o arta baaba maako, ko baaba man arta mo, o yi'a jurumɗum, ko daada maako arta mo, o yi'a jurumɗum, ko hannde kanko man o maaya o wara o forti, o ɗon waala yeeso daada maako man. Daada go nde ɓaŋti gite laari mo. O wi'i mo to wallahi ya umma, ɓinngel ma ngel a laarata jotta ɗo, o wi'i o meeɗay o annda o huuwa huunde dullaande haa shari'a. O meeɗay o annda o huuwa huunde dullaande haa shari'a. O meeɗay kadi bo o yaha o huuwa geddal kallungal. O meeɗay o holɗina bo, wato o toonya haa kiita Allah. O meeɗay o zamba goɗɗo bo dow hoolaare. O meeɗay o toonya, o amda o toonya juulɗo. Kay o wi o meeɗay o amda o toonya mo alkotiri be juulɗo ma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, Allah wono, naam, Allah wono, naam, Allah wono. Ɗo pat o wi ɗiɗo ɗi fuu ɗi walaa haa maako. Allah wono, naam, Allah wono, naam, Allah wono, naam. O wi Allah am, an ɓuri anndugo yaake am. Naam, Allah wono. Wallahi mi wi'ay ko mi wi ɗo bo, ngam tazkiyatan minni li nafsi, o wi o wi'ay ɗum ngam o sena hoore maako. Allah wono. Wallahi ko waɗi o wi ɗum ɗo, ngam o munyitina daada maako tan. Sey daada go wi: "Wa arju an yakuna aza'aka minni khairan." Munyitinki a munyitinta ɗo, miɗo yela Allah waɗa ɗum laata ɗum khairu. Ukhruj, o wi liiru may wurtu, likay anzura ila masirika. Wurtu mi laara ragare ma. Nde o waɗi wurtaago o wi daada, useni ta accu torango am Allah qablu wa ba'di. Jotta be ɓaawo maayde am fuu ta accu torango am Allah. Daada maako wi mi accata torango ma Allah. Nde o wurti o ɗo dilla, o wi: "Allahumma isbit sawaba Abdillahi fi sabirina shakirin." Allah am tabitin mbarjaari Abdullahi am ɗo dow jeyaaɓe ma munyɓe yettooɓe. Du'a ka o du'ani ɓiyiiko man wakkati wurti acci mo. O yehi o wari o hawti be jamaare maako go. Ɓe wurti ɓe haa ɓe fotta be Hajjaji, ɓe pat timmi. Zamanu man bo irin bindugaaji ɗo fuɗɗi wangugo. Ɓe taari suudu Kaaba. Ɓe ton Hajjaji ɓe wari mbari ɓe fuu. Asulu Kaaba. Na ko goɗɗo waɗi fuu to o nasti asulu Kaaba ba o memata. O hoɗɗinaama. Naane ma o wi haram man o haɓanno o atan go. Jotta ka na yi o mbaraama kanko kam. To ngam man Hajjaj ibn Yusuf, be ko o waɗi man ɗo fa o ɗon yi'a o goniijo, o moodibboojo dey. Kanjum on ko ndey adiibo ɗo wi'a, moodibbo ka to o halli kam, o ɓura ko moye hallugo haa duniyaaru ɗo. Allah reenu en. Ɓe wi'a o ɗo mallumjo, to o halli, ndikka jaahiliijo halla be dow mallumjo halla. To o halli ka na o wonnay duniyaaru man fuu. Dow aqida maako ɗo, sey o fooɗa aaya, o wi'a aaya ɗo, ɗo on maana aaya man. O watta ɗo kanjum maana aaya man. Yimɓe wara tokka, o fooɗa hadiisa bo dow man. Majjina annabiijo on wi, ndaa ko Allah wi, kanko bo dow maajum o woni. Yimɓe wara tokka mo dow majjere man. To ngam man laaru o ɗo anndal o mari ɗo haɗay mo jotta sahaaboojo fuu o habdi be muuɗum. Nden bo haa nder haram, haram ma suudu Kaaba. Ngam man anndal ɗo ɗo feere, ɗo jooɗi joonde mum, kulol Allah bo ɗo jooɗi joonde mum. Amma ɓurna fuu, goɗɗo to o annduɗo yimɓe tammoray mo kulol Allah. Amma yaama ko a wara a tawa kulol Allah haa goɗɗo jaahiliijo. Walaa ko o anndi kulol Allah ɗo haa maako. O ɗo bo annduɗo geddo Allah. Hay mo goɗɗo ɗon. Ngam man to a wi a janngi sey a ɗaɓɓita mo on jeyaaɗo Allah, kulɗo Allah, a wara a soomotira be jeyaaɗo Allah, sey a tawa anndal maako nafi ma. Amma to a janngi anndal jorngal banni, banda ma annde yornooje ɓerɗe ɗon, ngam ɓeddi yornugo ɓernde ma, to shikenan, an bo a nanngi laawol ngol feere, Allah reenu en. Bukhari wi: "Babul wuqufi ala dabbati bi Arfata." Baabol ɗo ɗo janngina daruki haa Arfa, ala dabbati, dow dabbawa. O wi: "Haddasana Abdullah ibn Maslama, Maslamata ibn Qanabin al-Qanabi." O jaɓi hadiisol ɗo an Malikin al-Imami. Malik jaɓi hadiisol an Abin Nabri. Abin Nabri ɗo, innde maako Salim ibn Umayya. Salim ibn Umayya jaɓi hadiisol an Umairin. Umair ɗo mawla Abdullah ibn Abbas, a yi mo? Ane mo mawla Ummul Fadli ɗo. Nden mo kanko fiino, wato Abu Lahab ertino do'i, Ummul Fadli ho'i hayre fi, sabu fiino mo ɗo. O jaɓi haa Ummul Fadli bintil Harisi, anna nasan, yimɓe, ikhtalafu, ɓe luuri, indaha, haa Ummul Fadli man, yawma Arfata, fi sawmi nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɓe luuri haala suumaaki annabiijo. Woɓɓe wi o ɗo suumi nyande Arfa man, woɓɓe feere wi o suumay. Faqala ba'duhum huwa sa'imun. Woɓɓe maɓɓe wi annabiijo ɗo cuumiiɗo. Ba'duhum, yoga maɓɓe, wa qala, wi laysa bi sa'imin, naa o suumiiɗo. Ummul Fadli Wato Umayru wi fa arsalat, Ummul Fadli sey nuldi, ilayhi, faago annabiijo, bi qadahin, kaakel, labanin, kosam. Wa huwa, annabiijo, waqifun, o dariiɗo, ala ba'irihi, dow ngeelooba maako, fa sharibahu. A yi haa ɗo, woɓɓe wi fa arsalat ɗo Maymuna. Ngam haa riwaya feere a tawi Maymuna on nuldi annabiijo kosam. Kanko ma yimɓe luuri haa maako, haala annabiijo ɗon suumina ko o suumay. To o yerɓani annabiijo man kosam. Haa to bo Ummul Fadli, haa to ndiyam, haa ɗo man kosam. Wa huwa waqifun ala ba'irihi, kanjum jumhuru holli, Arfa ɗo ka to goɗɗo daran Arfa kam, o wa'a dow mba'antewa ɓuri o dara. Na kanjum ɓurata hokkugo mo sembe haa torugo Allah man, tumbi nyalawmaare man, nyalawmaare do'a. Nden kanjum ɓeddanta mo bo khushu'u, yankinaago to o toran man ɗo. Amma to o ɗon dari ɗo o soman, a tawa jotta o somi lawa. Amma to dow moota on jotta ka nayi geelooɗi man walaa. Ɗon a ɗon dow moota, AC ɗon. A ɗon ɓaari koromje ɗo, na a jogan tasbirgol, ton bo kadi taa ɗo yiɗi, taa goɗɗo ɗaana nder maajum fay. Sey maɓɓita dammugal dow naange ka ɗo fiya mo kadi. To wa'ugo dow ngeelooba man ɗo, ko mba'antewa man dara an dow Arfa man ɗo kanjum ɓuri. Ɗo on moodiɓɓe fotti ɗo, jumhuru ka pat ɗo dow maajum. Ngam hokkan mo sembe, o tora Allah man. A yi o ɗon wa'i Qaswa'u, kanga o ɓuri. Abba'u ɗon, amma Qaswa'u ɗo kanga o ɓuri wa'ugo. Amma alfadariire maako ɗo kayre na huunde o wa'ata dow maare, ɗon jol. O ɗon mari wamnde bo fahin. Ya'furu innde maare bo. Woodi wamnde o mari no, kayre o wa'ata. Ya'furu man ɗo innde maare, innde wamnde man Yazidu, nde wolwani mo. Wamnde bo nde annabiijo wi, "Masmuka, no innde ma?" Nde wi, "Ismi Yazidu ibn Shihabi." Innde maare Yazidu ibn Shihabi. Akhrajallahu min jaddi, min nasli jaddi. Nde ɗon wi'a annabiijo fa. Way Allah wurti, nde ɗon mari maama kayre wamnde man ɗo. Haa zurriya maama maare man ɗo, bamɗe feere feere 60 wurti haa zurriya maama maare man ɗo. Kala wamnde nder bamɗe 60 ɗo fuu, annaboojo on wa'i bamɗe maɓɓe fuu maaje. Allahu Akbar. Nde wi, "Walam yabqa min nasli jaddi gayri, walam yabqa min al anbiya gayruka." Haa nder taaniraawo, haa nder wato zurriya maama maare man ɗo fuu, nde wi walaa jotta wamnde lutti haa duniya nder zurriya man pat, bamɗe man pat timmi. Kala woore fuu bo annaboojo on wa'i nde. Jotta walaa ko lutti haa nder zurriya man, nde wi sey kayre tan. Haa nder annabo'en fuu bo jotta walaa ko lutti sey an. Antaziruka, jotta kam mi ɗon heɗita ma. Annabiijo wi to naane kam moy marino ma? O wi, "Wa qad kuntu li rajulin yahudiyyin." Yahudinkeejo feere on marino am. Nde ɗon yecca annabiijo man. Sey o way nde wi yahudinkeejo man to wari sey wa'a dow maare. Nde wi, "U'thiru alayhi," mi ferga be do, da gangan mi do'a mo. Ngam o yottay wa'aago am. Ay, wamnde ka sey to nde yiɗi on a wa'ata dow yiɗi ma. To nde dilli ɗo, nde mbi'a nde turna, to nde turni sey nde nyobba yeesooje ɗo, sey a fiita haa to. Kanjum waɗi wa'ooɓe wamnde man ɗo pat haa ɓaawo a tawa ɓe ɓaditata mo. Nde nde diwi fuu a tawa nde yeccataa ma. To ngam man nde wi, nde ɗon do'a Yahudinkeejo ɗo, ngam na o dunke, na kanko wa'ata nde. To sey annabiijo wi, "Ismuka, daga hannde innde ma ka Ya'furu." Innde ma daga hannde, annabiijo sanjani nde Yazidu ɗo, wartini nde Ya'furu. Nden annabiijo kayre ɗon wa'a nde, ɗon lela nde. To annabiijo yiɗi sahaaboojo wara, sey o lela wamnde man. Yahu ɗo waɗana waane kaza. Nde umma nde dilla haa saare sahaaboojo man. To nde yotti nde fiya dammugal be hoore, nde tappa, nde tappa. To sahaaboojo wurti sey nde waɗa mo ni. Baaba manga ɗon ewne. To nde waɗi ni man ɗo, nde arda tan ɗo tokka. Nde ɗon ardi haa annabiijo man, sallallahu alaihi wasallam. To kayre ɗo nde ɗon haa ɓaawo nyande annabiijo eggita ɗo, nyande man ɓe yi nde ummi nde ɗon woya, nde ɗon dilla, nde hande nde yani nde mo. Bani hayfani to ton nde yani do'i suno. Annabiijo acci duniya, kayre ma walaa ko nde watta ni. Dilli. Woodi sahaaboojo annabiijo wiyata Safina. Mo ƴami mo innde maako, an kam ɗo innde ma kam? Ya, ko wanni ma be innde am? Na'am. Innde nde Annabiijo waɗani yam ɗo, kayre ɓuri welango yam, kayre o yiɗi ko moy ƴona. Na'am. Innde ka sey wakki majji. To a ƴami mo innde maako, o wi'a Safinatu ismi, innde am kam Safina. Allahu Akbar. Safinatu bo na yi ɗum laana, ɗum koombuwal. Na'am, Allah. Na'am. Kare on sahaaba'en hawti ɗuuɗi ɓuri sembe. Na'am. Ɓe ɗaɓɓiti mo eftanta ɓe kare, rondanta ɓe kare, ɓe heɓaay. Na'am. To sey o hoo'i waɗaare maako, Annabiijo o we'ita ɓe, o we'iti, ɓe waddi kare go pat hawti. Na'am. Ɓe efti, Annabiijo wi'i, "Ihmilil mata'a ya safina." Na'am. Hey, na'am, koombuwal, eftu kare ɗo. Allah. O efti kare go tan. Allahu Akbar. O ronni ɓe. Na'am. O wi daga nyande man dongal acci teddugo mo. Nde go'o fa, na'am, dongle bamɗe jeego o rondata feere maako. Nde go'o bo o wi dongle geelooɗi jeego. Allahu Akbar. Geelooba a yi ko nga rondata na huunde wanno. Na'am, Allah. Amma dimngal geelooɗi jeego fu o wi ɗo ronda teddataa mo. Annabiijo arti wi mo safinatu. An woni koombuwal. Na'am. Koombuwal bo na ronday dongle. Na'am, Allah wonana o heɓi zaja timmuɗum. O heɓi. Allah wonana o. Dongal geelooba goota ma noy? Na'am. Geelooɗi jeego fa. Na'am. Ko huuje ɓe rimdanta geelooɗo ɗo. Jotta ɓe wi'a goɗɗo wamnde kadi sala rondugo buure na. Na'am, salata Allah wonana. Illa ni man ɗo nayi, to ɓe fof ɓe rondi ma buuje jeego ka a umman na? Ummataako, Allah wonana. Na'am, Allah wonana. Gareeji jeego ma nde a ummi. Na'am, a waɗataako, Allah wonana, Allah wonana, Allah wonana. To amma kanko ɗo dimngal geelooɗi jeego o rondata, ngam Annabiijo wi mo safinatu. Na'am, Allah wonana, Allah wonana. Ɓe yehi konu haa be Ruminko'en, ɓe ɗo haɓa be Ruminko'en, ɓe ɗo warta, ɓe nasti maayo, sey koombuwal bempeƴƴe fii koombuwal ngal fetti. Na'am. Riwaya feere wi ɗum bempeƴƴe, woɓɓe feere wi a'a, ɓe ɗo warta o majji kanko safinatu man. Allah wonana. Na'am. O majji. Na'am. Sahaaba'en dilli acci mo, o ɗo ɗaɓɓita laawol, o heftaay ngol. Na'am. O ɗo duufa nder ladde, sey o fotti be rawaandu, rawaandu nde yi'i mo. Na'am. Ndu waɗi nyalɗe ndu nyaamaay, ndu pat ndu weelo. Allahu Akbar. Nde ndu ƴeewi mo ɓe, sey ndu fiiri tan, ndu wari, sey ndu yani haa yeeso maako. Na'am. O laari rawaandu, sey o wi'i, "Ya Abal Haris." Na'am. Allahu Akbar. Hey rawaandu. Na'am. Wa ana Safinatu mawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A anndi be mo a darni ɗo? Na'am. Min woni Safina, dimɗinaaɗo Annabiijo fa. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ya sey rawaandu go o wi sey ndu wooki tan, ndu wari ndu eggi mo be maako, ndu eggi mo nde tati, ndu eggi mo sey ndu saali. Maana ni ɗo, na'am, ndu eggi mo, eggi mo, wi mo wara en dilla, wara en dilla, sey ndu ardi tan. Rawaandu mai waɗi ka hollugo mo haa hoore mo haa sahaaba'en. Alam takun bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To ni ni Annabiijo a doggitirta, in tad'u al-usdu fi ahjamihi tajni. Na'am. Doole maaru nde o wi ndu, a anndi moy a darni bo, min woni Safinatu mawla Rasulillah. E ɗum fii mo tan kosɗe, ɓe wi mo waɗa yolle laawol. Wato imanuuji maɓɓe on yotti non ma. E jotta ɗo bo sa turtana ma a wi'a, hey, a anndi am wona. Ya to nano haftana ma. Jotta enen ma fukaraajo moy. Jotta ma na anndata iwa arda mum. Ayatal Kursi go majja, Lilafi majja, Laqad ja'akum majja. Sey a wi'a Allah na ɗum dari yo na. To amma a yi o dari o wi, Qur'anu a anndi am na? Min o jippinaaɗo Annabiijo fa. Sey ɓe holtori mo na. Ɓe holli mo laawol.